¿Sabías que la mayoría de las herramientas eléctricas dejan de funcionar por fallas mínimas como un simple O-ring o un cilindro dañado? La gente piensa que ya no sirven y terminan gastando una fortuna en comprar nuevas. Mira este ejemplo. Este pequeño O-ring de apenas 13 milímetros es lo que mantiene viva la herramienta. Si se rompe o se seca, todo el motor deja de funcionar. Mucha gente no lo sabe y cree que es el fin de la máquina. Pero lo mejor es que aprender a reparar estas piezas es más sencillo de lo que imaginas. Cambiar un O-ring, revisar un selector o darle mantenimiento al motor puede ahorrarte cientos de dólares y hasta generar ingresos extra reparando herramientas de otros. Imagina que cada vez que alguien en tu barrio crea que su taladro, amoladora o sierra ya no sirve, tú seas la persona que lo arregle en minutos y cobre por ello. Ese conocimiento vale oro. Por eso voy a dar una clase gratuita online de reparación y mantenimiento de herramientas eléctricas donde te enseño paso a paso cómo hacerlo y empezar a ganar dinero con tus manos. Si quieres unirte, comenta aquí mismo, yo quiero, y te envío el acceso privado.